Are rapeleng modimo o modimo wa me ke batla wena mowa wa me o go nyoretswe nama ya me e go tlholegeletswe mo lefatsheng la komelelo le le nyorilweng le le senang metsi ke ne ke go lebile kwa felong ga boitshepo ka maikutlo a ntseng jalo go bona thata ya gago le kgalalelo ya gago gonne bopelotlhomogi jwa gago bo molemo go gaisa bophelo molomo wa me o tla go baka ke gona re reng ke tsholetsa matlho a me ko go wena yo ditseng kwa legodimong bona matlho a rona lebile morena modimo wa rona go ya a be a re tlhomogele pelo jaaka matlho a batlhanka a lebile diatla tsa beng ba bona le jaaka matlho a lelata a lebile seatla sa momagadi wa lona amen phuthego a bopelotlhomogi bo nne le lona le kagiso tse di tswang mo go modimo raetso le mo go morena Jesu Kriste amen mo sebakeng sena phuthego ke rata go le dumedisa mo maineng a le mararo e le la modimo rara modimo morwa le modimo moya o boitshepo phuthego dumelang tlang ka gone re dueletse morena re ipelele lefika la pholoso ya rona a re teng fa pele ga sefatlhego sa gagwe ka malebogo re mo ipeleleng ka dikopelo tsa pako gonne morena ke modimo o mogolo ke kgosi e kgolo mmusi wa medimo yotlhe phuthego re simolola tirelo modimo ka gopela sefela bokang modimo wa kganya modimo o re entseng ketse tsa ona di benya di kganya lefatsheng
iswe tlhompho go ntate le morwa ka gonne modimo wa rona ke modimo o mogolo ga nke a latlha dithapelo tsa rona ga nke a re tima bopelotlhomego jwa gagwe mme wa tshepagala ka nako tse tsotlhe phuthego re lebelela pesalemo ya 99 temana ya ntlha go fitlha go ya botlhano Psalm 99 verse 1 to 5 mme yona e re morena ke kgosi e e busang gotlhe morena ke kgosi a merafe e rorome o ntse godimo ga bokerubime a lefatshe le tshikinyege morena o mogolo mo Sione o okame merafe yotlhe a ba bake leina la gago le legolo la boitshego ke le boitshepo a ba bake le thata ya kgosi e ratang tshiamo ke wena yo o tlhomamisitseng tse di tshwanetseng tshiamo le molao o di dirisitse mo go Jakobe godisa morena modimo wa rona le ikobele fa pele ga sepeo sa dinao tsa gagwe gonne ene o boitshepo amen phuthego re opela se fela ka mafolofolo modimo wa boikanyo re ikanya mo go wena o gogile borraetso mo dinageng tsa lenyora rona mothusi mo tshekatshekeng ba tshwarelo media team e ka re ga ba se baakanya a re opeleng Hosanna 174 ke utlwa lerato ke tadima madi
Ha ho le jwalo tleng nka itebala nna, nke ke tshepe yena fela, ho yena ke thewe. Phutego lebala lekwalo la moprofeta Jesaya wa 40, temana 22 ho fihla go 31, Isaiah chapter 40 verse 28 to 31. Mme yona e bega gore Modimo ke a le mongwe fela. A o ne o sa itse, gongwe a ga o ise o utlwe, fa Morena e le Modimo o sa khutleng, o tlhodileng makhutlo a lefatshe, ga a lape, ga a felele ke thata, tlhaloganyo ya gagwe ga e tlhotlhomisiwe. O na yo lapileng thata, o ntsifaletsa yo bokoa nonofo, makau a lapa a felela ke thata, bagale ba kgotswa ba wa. Mme ba lebetseng Morena ba ntse ba fiwa thata e ntšha, ba tla tlhatloga ka diphuka jaaka bontsu, ba tla taboga ba sa lape, ba tsamaya ba sa fele thata. Amen. Ha le mpotsa tshepo ya ka, ke tla re ke Jesu, ke lapetse o ngogo aka, ha hae ke haeso. Hosanna 28 ya ntlha Phutego. Ke boneng go yena, ke bone phomolo, thabo e leng go Morena ha ena phetogo. Phutego re lebala lekwalo la ntlha la ditirafalo, kgaolo ke ya 16, temana ke ya 8 go fihla go ya 11. 1 Chronicles chapter 16 verse 8 to 11. Se ke sefela sa tebogo. Leboga Morena, bitsa leina la gagwe, utlotsang ditiro tsa gagwe mo merafeng, mo peleleng, mo leletseng, akanyang dikgakgamatso tsotlhe tsa gagwe, ikgantseng ka leina le le boitshepo la gagwe,
a go itumele dipelo tsa ba ba batlang morena. Ela morena tlhoko le thata ya gagwe, lo nne le batle sefatlego sa gagwe ka gale. Amen. Se teng sediba sa madi a letareng ya tefelo, diba se e leng setlhare, maatla a sona ke bophelo. Re sopela phuthego ka mafolofolo, re opela Modimo wa rona yo santseng a re file bophelo le gompieno. Mme morena o mo tempeleng ya gagwe e boitshepo, a go didima le lefatshe lotlhe fa pele ga gagwe. Phuthego lebela pesalema o fela letsatsi, pesalema ya lekgolo, Psalm 100, mme yona ke sefela sa tebogo. Dudueletsa morena lona mafatshe otlhe, direla morena ka boitumelo, tlayang fa pele ga sefatlego sa gagwe ka tuduetso. Lemogang gore morena ke ena Modimo, ene o re dirile, mme re ba gagwe, re batho ba gagwe le dinku tseo di fudisang. Tsenang ka dikgoro tsa gagwe ka tebogo, le mo malapeng a gagwe ka pako, mo lebogeng lo bake leina la gagwe, gonne morena o molemo, bopeleng jwa gagwe bo nnetse ruri, le boikanyo jwa gagwe mo tshikatshikeng. Amen. Phuthego ke kopa re tswalle praise and worship ka gopela ka matla. O molo mongwe wa tshwereng tlhoko ke kopa a eletse, ya tshwere moropa a o letse moropa owa, ke kopa go utlwa phala, o na le matsogo a phapate matsogo, o kgonang go opela a opele,
o kgonang go bina a bine o mongwe le mongwe a ntshe botlotso jwa gagwe phuthego re bone gore wena fa o re o direla modimo wa gago o tla mo dira ka mokgwa mofeng. Hosanna 250 ke ngwana hao bitse la hao le rokwe morena ka ke inela wena.
la ka kajeno o le ngole le se ke la tloga bukeng ya hao morena. Nako ya ka ha e fihla o nthole ke ngwana hao ke ngwana hao. Phuthego ka sebaka se re tlile go netefatsa seriti sa botho, affirmation of human dignity, e bontshang gore mo tshimologong Modimo o re bopile re sena boleo go fitlhela fa rena re wela mo sebeng. Re tlama ka maoto phuthego ba botlhe ka nako e le nngwe re buise ka gore together with animals, trees, and rivers. We are one big community, belonging to the earth, our common home, guided by the Spirit, we discover ruler as a family, and together. Amen. Hosanna 3:3-4. O ntadime ka lereko morenaka, o shwile ka baka laka morenaka. Re a leboga phuthego ka sebaka se ra ka molao wa Modimo, mme re tla kopa bana ba rona ba eme ka maoto fa re buisa molao wa Modimo. Phuthego re itshwaretse maleo a rona gore re dire thato ya Modimo ka go obamela molao wa ona. A jaanong re utlwe molao wa Modimo ka go buisa mo lekwalong la Pesalome ya 19, temana ya 8 go fitlha go ya 10. Psalm 19 verse 8-10. Molao wa morena o botlalo, o lapolosa mowa. Tšhupo ya morena e ikanyega, e tlhalefisa yo sa tlhalefang. Ditao tsa morena di siame, di itumedisa pelo. Taolo ya morena e phepa, e bonisa matlho. Go boifa morena go itshekile, go bile go nnela ruri. Tse morena a di siamisitseng ke tsa nnete, di bile di siame tsotlhe. Amen. Bomme le bontate le bana, ka re utlwile molao wa Modimo le thato ya Modimo ka maphelo a rona. Re opela mmogo Hosanna 1-2, tumelo ke na le yona.
Phuthego ya Modimo e rategang. Moporofeta Dafita mo mosong ono o bua le rona mafoko a reng Morena o kutlwele botlhoko le boitshwarelo o bo pelotelele o bo pelontle jo bogolo ga nke a nna bogale ka metlha le e seng go galefela ruri ga re direla ka fa maleong a rona le e seng gore busulusa ka fa ditshiamollong tsa rona gonne bopelotlhomogi jwa gagwe bo bogolo mo go ba ba moifang jaaka le godimo le okame lefatshe o tlosetsa ditlolo tsa rona kgakala jaaka botlhabatsatsi bo le kgakala le bophirimatsatsi Morena o utlwela ba ba moifang botlhoko jaaka rabana a utlwela bana ba gagwe botlhoko amen Phuthego e rategang mme ene o phololeditswe ka ntlha maleo a rona a tiketela melato ya rona petso ya mowela gore rona re bone kagiso mme re fodisitswe ka dintho tsa gagwe rona rotlhe re ne re timetse jaaka dinku mongwe le mongwe wa rona a fapogela mo tseleng ya gagwe mme Morena o ne a digela melato ya rona rotlhe mo go ene Phuthego ka sebaka sena a re ipobole mmogo boipolelo jwa tumelo ya bokreste mongwe le mongwe ka molomo wa gagwe ka nako e le nngwe re re ke dumela go Modimo Ntate wa maatla otlhe Amen. Ropela mo go Hosanna 244. Morena Phuthego ya hao e swabile jwale. Ba ntse ba nyedisa melao. Ba re bolaile. Dibedi re kgomaretse ke lefu le re jang. O re batlele setlhare se ka re fodisang. This is
ke Hosanna Phutego, ke Hosanna difela tsa rona. Ha ho letho le ka salang ha e se katlholo. Le mollo o timeletsang e tla ba ke phetho. Phutego ke nako re dumedisaneng. Re opela mo go Hosanna 386 thabang lenyaka le ba le hodimo le thabele ba etsa dibi fa re dumedisana.
Re a leboga Phuthego ka sebaka se re a ko lentsweng la Modimo. Re utlwa gore Modimo gompieno o bua le rona a reng. Mme molaetsa wa gompieno re tla o kry-a ka moithuti wa rona le ntate student minister Moloko. E tla re fa ipaakanya go tla go tsa serala. Re opele mmogo Hosanna 225. Ke se ke utlwile Jesu ha o mpitsa, o mpona ke latlhegile o re wa mpholosa. Ee, ke dumetse. Phuthego ka moka ya Akasia a ke Modimo a le ruse molemo o sa feleng ka mehla ha le mo lebeletsi
le re Jehova wa magotla o tshwanetse ke dithoriso. A re rapele. Modimo wa rona yo matla otlhe, wena Modimo ya tlholeng ke letho, Modimo wa rona. Modimo lentswe la hao ke lena Modimo, a ke le fodise bana ba hao Modimo wa rona. Go bolele wena ka sebe le Modimo a lokileng, le tle le thobolle tsotlhe Modimo tse robehileng, le tle le lokise dipelo tse robehileng, le lokise meboya e robehileng, gore ha ba etswa mona Modimo ba tle ba bine sefila ba re ya go boka morena ntse re thabela wena, re sa phela ha monate ka paballo ya gago, gobane ba tle ba bone pholoso bakeng sa lentswe la gago. Modimo re a leboga ka Kriste morena mopholosi wa rona. Amen. Tlo nna le wena ka jeno lena re tle re bale buka go tswa dibuka ya diketso chapter 17 ro bala verse 22, 23, 24, 25 le 26. Acts chapter 17 verse 22 to 26. Le moya o toto ka ofen ke honela ke hone ne la tsona ke ne elawe ke se tlabelo ke se tlabelo saka ke naka sebe Jesu morena Jesu morena wa ose amoele. Verse 22 e re ho rona ke tshwere ka sekgowa shane. Paul then stood up in the meeting of the Arabs and said, Men of Athens, I see that in every way you are very religious. For I walked around and looked carefully as your objects of worship. I even found an altar with these inscriptions: to an unknown God. Now what you worship is something unknown. I'm going to proclaim to you. The God who made the world and everything in it, the Lord of heavens and earth, and does not live in the temples building by hand. And he is not served by human hands as if he needed anything, because he himself gives all men life and breath and everything else. From one man he made every nation of men that they should inherit the whole earth, and determined the time set for them an exist place where they should live. Lena ke lentswe la Modimo. A ke le dile dipelong tsa lona, le phele ka lona. Tsatsi lena ke batla mehopolo ya rona in the more verse 23. Mong ering, I found an altar with this inscription: to an unknown God.
to an unknown God. Pula tsa letlho no ha di na ka me dupe o tle le di poror le na tle o hopole o Jesu morana o sente vale lena o Jesu moren o sente vale lena. Ntumeleng ka jeno metsotso e se mekae ke fete ho lona ka mantswe hore wena o reng ka modimo ona, wena o reng ka modimo ona. Nako tse dingwe setjhaba se a latlheha bakeng sa ho se tsebe. Nako tse dingwe ha o re o ngwala exam o sa bala a hona hore o iphase. Nako tse dingwe hona le nako tseo re buang ka batho empa ha re bua ka bona ha re tsebe selo ka bona, re no azuma fela hore ke batho ba mohuta mang. Jale tsatsing lena ha ke batle hore o bue ka motho o mongwe, hoba o bue ka mang ka o kae, hoba o bue ka game ya mabane ya Pirates. Ke batla wena o lebelle hore o modimo o reng ka modimo wa gago. Re kopana le Paulosi letsatsing lena yo ho ya ka dithuti ba Bibele ba tlhalosa hore monna buka ena e ngwadile ke Paulosi. Re a hopola hore nna le wena hore Paulosi before I ba Paulosi ene e le Saulo. Saulo ona ha mo matlisisa e be le motho ona a tlhorisang batho ba modimo ka metla. E be e le motho ona batho ba Kriste he ba rapela a fitla a ba bolaya, nako tse dingwe a fitla a ba koba mona ba neng ba leng hona. Jalo Saulo ona ka tsatsi le lengwe mo na tsamayang teng modimo a re ho yena Saulo o tlhorisetsang bana baka. Ka hobane Saulo na sa tsebe hore ba ba tlhorisang ke bana ba modimo. Jalo go sa tsebe selo nako tse dingwe motho ha bua o no bua fela. Ke ka mo Sekgowa ha se fatlela se re knowledge is power, because you need to know in order to know hore o bulela jwang ka so se bulelang. Jalo Paulosi ke motho ona Jesu o le ha mmitsa hore a mo followe a re ho ena ke tla tia kereke hodimo ha hao. Ka mantswe a mangwe Jesu na re ho ena you are the person who's going to proclaim lebitso la modimo le lebitso la Jesu le phelang. Ke ka mo Paulosi o le ha tsamaya ka mo tsamayang hona na tsamaya mafelo a proclaim lebitso la modimo. Re a tseba hore ba kurente Paulosi na le busy ka bona a proclaima lebitso la modimo. Re a tseba hore Paulosi go batile sonika ke ene na tsamaya ruta ka lebitso lena la modimo le phelang. Le mo re kopanang hona re kopana le Paulosi a tsamaya morao hore a bue phutho ya batho Salonika mo o le re ha a ruta lentswe la modimo a phutho ya amogela lentswe la modimo ba fetoga ba lebella ntho e nne. Jalo ha tswela pele Paulosi mo na tsamaya hona
ga fitla motse mongwe ba re ke bara e be le ka moragonyana moo metsi ye a tshwana le bopara e le monnyane yeo metsi yeo ne e sa tsebe lebitso la Jesu. Na le bothata ba gore metsi yeo e mennyane eo gaufi le the city ne be le metsi yeo batho bao ne ba phela gona e le barutegi ba tseba tsotlhe ka bongata, the researchers of each and everything ye ne ba e tsamaya. Paulos ha fitla kowe go be go na le batho ba dumetseng lebitso leo Paulos a le proclaimang lebitso la Jesu le a tsamayang ka lona, go ba le batho bao Paulos le ha bua ba le opposer ba re wena o tla ka dintho tseo re sa di tsebeng, jalo re ka sekabe ra be ra amogela lentswe leo o le bulela. Ke ka moo the very same people Paulos ha feta ya ko pele ba tsamaya ba begotla ba re tsebang go na le motho ya tlang ya bua lebitso la Jesu, ya bua lebitso la Modimo ya phelang le sekabe la bona motheletsa, because this thing I tlisang is something new that we don't understand and we don't wish to understand, because motho ga tlwaetse selo ga nagane gore dilo di a change-a o dula godimo ga tsaba eo mo a dutseng gone. Ke ka moo ba mo tlabaeleng ba re ga fitlha le sekabe la be la mothele ga tsena ga re go motse ya Athens e re ko go fanyana Athens e ne e le tulo eo batho he ba nyaka selo ba they want to prove everything o e buang le bona, so they wanted to prove say Paulos na se raramo go bona. They wanted to check gore se a se bolelang ke seo motlhomongwe ke nnete or ke maaka. Re setšhaba seo, because they did not know Modimo ne ba tša medimo e mentši ba e bea mona le mona ba e rapela, because it was a try and error methods ba sa tsebe gore ke Modimo o feng ya phelang. Jale ke ka moo he ba bea medimo eo Paulos ga tsena gare ga tokgetho ya bona o kry-a medimo e mentši, o kry-a moo ba re ba rapelang mare se different gods tše ba di rapelang. Ke ka moo a reng go bona re ke tsamaile mo le rapelang gona ka fumana le be le medimo e mentši, mare ga ke fitlha go gongwe le pele a letare ye ngwadileng gore Modimo ya sa tsejweng. He had to prove the knowledge mo go bona gore the very same person le reng Modimo a sa tsejweng is the very same person ke tlo mo proclaimang le kgono lena ke le botsa ka yena. O re a thoma ditaba a re ke Modimo ya ditse magodimo le mafase, ke Modimo ya reng ha o mmitsa wa mamela o utlwa dithapelo tsa hao. O re ha thoma ditaba tsena o re ke Modimo ya leng ko magodimong. Hello, they were afraid to say, this person ubwa a strange thing irritating. They had to listen, because after has no bulela agree, but we're not to unknown God. So they need to know what is unknown God. Eba ngwadile. And Paulo say, wa ruta ore ke Modimo ya le magodimo. Wana o reng ka Modimo o. Wena o reng ka Modimo o. And Paulo say, o re mo go bona ke Modimo ya dile magodimo le mafase, ke Modimo ya sa duleng ha re go tlogethwa eo le ga le be le medimo ya lena, ke Modimo ya reng kwa godimong ga o mo rapela, ke Modimo ya utlwang. Wena o reng ka Modimo o tsamaile dintho tse ngata, o bone dintho tse ngata, o reng ka Modimo o. What do you say about the God that ba reng unknown ba se dumeleng mara wena o mo tseba? What do you say about that God? Wena o reng ka Modimo o ba reng ke an unknown God, to unknown God o.
What do you say about that God? Who motsana ka mo kerekeng ya URCSA Akasia every day ka 9 o'clock o mo kerekeng o ntse fase o pina le fela o kotwa le ntse la modimo mara ha o etso wena mo ka lebati o reng ka modimo o re mo rapelang ba bangwe mo ditutseng hona le tutsi bo dintho tseo di sa le tsebeng hore di tla solfa jwang mara tsatsing lena the very same God that you pray o reng ka yena e se ka thapelo wena o reng ka Paulos o re nke modimo ya ntse magodimo le mafase ya sa tuling hare o tepele wena o reng ka modimo o. What do you say about that God? Nako tse dingwe modimo o re mo rapela o go ntsha gare ga dikgotho o ntsha gare ga mello yeo you are not even do not know gore o tsene jwang o tlotsa jwang mara the very same God o mo rapelang o a go ntsha gare go ditaba tseo o reng wena ka modimo o a go ntshitseng gare go taba eo. Nako tse dingwe ga o tutse fela o nagana tsa lefase tse di tlhagang o sa tsebe gore na modimo o tlatla a solva tse di le mo lefaseng wena ga o tsebe mara ka metlha you come and pray ka Akasia o rapela modimo o reng ka modimo o mo rapelang. Isaiah o re nna ke re ke morena ya ntshitseng tsotlhe mo lefaseng ba Israele ba re ke modimo ya re senageng ya ge peta ngwakong wa botlhanka re tsamaisa a re fa dijo re sena dijo a re tsamaisa a re thibela manyaba a rata gore bolaya mara ke modimo yeo ga re mmitsang ke modimo ya utlwang yana le ditsebe wena o reng ka modimo o. Joshua o re go rena o re nna modimo ona ga ke bua ka yena ke re ke modimo o ga ke mo rapelang ke ka nne ka re nna le balapa laka re tla tlhankela modimo ka metlha because ke modimo ya phelang wena o reng ka modimo o. Jobo a re morao ga ke latlhele ke tsotlhe ba re ke rokane modimo ke mo rapelang mara se ke se tsebang ke gore I won't do that because ke a tseba gore molopoleko wa ka wa phela wena o reng ka modimo o. Dafita o re go rena o re modimo o ke bolelang ka yena o nkabela diso bana ba ka ntebeletse wena o reng ka modimo o. Hello motlhang re bua ka modimo ona to unknown God that was given mo setšhabeng sa Efesia ba ba sa dumeleng he ba utlwa taba tsena ba bangwe ba bona ba dumetse seo Paulos ne a se bua gore ke modimo ya phelang ke modimo ya pholosang ba bangwe ba dula mo ba dutseng hona ba se dumele because they wanted to do more research about this God. Hello ba re ha bolela gore after everything that has been done as dusted hona le mantswe a shetseng fela ke gore modimo ya re tshepisitseng o dula a tshepegala wena tsatsing lena ka se sebaka kgweding ena ha re theoga o reng wena ka modimo o. What do you say about this God? Ha ke batla go re botse gore o reng wena tsamaya o nagane. It might be a homework or an assignment to think about. You can sit down with your partner, you can sit down with your children, you can sit down with your peers and talk about this thing. Lord le na le reng ka modimo ona gobane ba bangwe he ba bua ba modimo ona ba re nkabela diso mana ba ka ntibeletse wena ka nako ena o reng ka modimo a Kristo fela se re se binang se re moga wa modimo ke kwetsa e kakang o fe molomo o ka bolelang ka moga ona modimo a re fang wona wena o reng
ka modimo o. Ha o kgathalei hore maabane o rile mo bathong ba bangwe, o rugile mang or o rile mang or o lolele mang, mara nahana fela mo o ditseng hona, ha ke felletsa ke re ho wena o reng ka modimo o. Nna ha ke bua fela ka mantswe a manyane ho lona ke re ke reng ka modimo ona, ke re ke modimo ya phelang, ke modimo ya fodisang, ke modimo ya phedisang. Ha o dumela ho yena o tla dumela ho wena. A ke re gona le mantswe a reng ho dula go modimo o tla dula ho wena. Wena o reng ka modimo ona, ka Kriste morena le mopholosi wa rena. Amen. Mo ya nete, mo ya nete, wate. Modimo wa mahodimo, modimo ya nang le kgotso, modimo ya pholosang, modimo ya re bonang ka mehla, modimo re atamela pele ha sefatleho sa hao modimo wa rona. Re a bitsa lebitso la hao modimo le fodisang, ho bao ba kulang modimo. Ho na le mantswe a buang a re bona sona o fihlile ngaka ya batho, o teng a ka le fodisa e sa le yena Jesu. Re tsena ho bona modimo o ba fodise modimo wa rona, hobane ba tshepile ho wena modimo, hobane ba re ho wena ba re ngaka ya rona, wena ya fodisang. Modimo re atamela ho wena modimo, re tsene ke di mental block hodimo wa rona, menahano ya rona e sa sebetsa hantle bakeng sa tseo re atamelang ho tsona, re di atamelang modimo wa rona lokileng. Re wena modimo thibulla modimo wa rona, o tla o tshepishe ka hore wa tshepisitse modimo hore o ka se ka be wa re tlohela, o ka se ka be wa re latlha modimo a lokileng. A ko fodise modimo menahano ya rona, re tle re bue modimo re thoma ho nahana ha botse bakeng sa tseo bophelo bo re leng hare ho sona modimo wa rona. Ba bangwe re atamela ho wena modimo ya lokileng, re sa tsebe re ka hosane re ja eng modimo ya lokileng, empa re fihle hare ho tempele modimo, re re modimo re tla utlwa lentswe la hao modimo wa rona. Morago ga tsotlhe modimo re re ho wena, re re ho wena hore modimo ya fang dijo ha ntse re utlwa re tlola botlhoko modimo a lokileng. Modimo re a tsebana modimo a lokileng hore ha o le hona ha yo mathata le matlhomo la fedile modimo wa rona. Wa ba tseba ke bana ba hao modimo, setjhaba sa hao ba dula ba dumela ho wena modimo wa rona. O tseba ka o tee modimo hore ke seng se se ba tshwereng modimo ya lokileng. Ke ka moo re modimo tlhonolofatsa ka hona o lokise modimo wa rona, hobane re tshepile wena modimo ya lokileng. Ba bangwe ba tshepile tse ba di tshepile modimo, ha re tsebe ba tshepile modimo, empa rena re lebeletsa matlho a rona go wena modimo wa rona, hobane thuso ya rona e tswa ho wena ka lebitso la modimo wa rona lokileng. Modimo re a tseba papa rona hore malapeng a rona ha o monate modimo ya lokileng, empa wena o re tshepisitse modimo hore
mo lenyalong la rona o tla ba le rena Modimo re tsamaisa mo mafaseng a rona re tseneng gona Modimo lapeng a rona o re tshepisitse gore bana ba rona o tla ba tlhokomela Modimo a lokileng re tla ho wena Modimo re a ikokobetsa Modimo re e ba le rona ga re malapa a rona Modimo a rona gobane tsotlhe Modimo re tshepisitse Modimo gore o ka se kabe o ka ba wa re tlohela Modimo a rona ke ka mo matlho a rona Modimo a lebelela ho wena ka nako tsotlhe Modimo a rona Modimo le lekgotla la hao Modimo lena o le kgethileng wena ka sebele Modimo a rona re tlisa ho patlo sa Modimo a lokileng hore o tlo o lokise ka hona o be fe botlhale Modimo o tlo tsamaisa kereke ya hao Modimo e kgethehile Modimo a rona hobane re a tseba na Modimo hore it's not by mistake o ba kgethile Modimo hobane o na le morero ka bona Modimo a lona lokileng ke ka moo re reng ho wena Modimo a rona re tshepile wena ha ona o mongwe re mo tshepileng Modimo le botlhe baruti ba bona le kereke ya hao Modimo a rona le bana ba bona tlhonofatsa ka hona o lokisetse tsotlhe mabitsong a bona Modimo a rona hobane ba tshepile wena Modimo ka nako tsotlhe malemeng a rena Modimo re bua mantswe a gore ke mang ya ka wena o tshwanetse ke dithoriso ha yo ya tshwanang le wena Modimo a rona ha yona ka Kriste molana wa rona amen Bishop Hallelujah.